ДӀаьна тӀехь хан меллаша йоьдуш санна хета. Де доца а, буьйсанаш еха а. И шийла мур муха хуьлу те юьртахь, къаьсттина ламанан кӀажахь Ӏохкуш йолчеран? Дин юкъе эгаш долу гӀуллакхаш стенца хӀоьттина беха техьа? И хаттар достур-кх аьлла, вовшийн гена-генахь Ӏохкуш йолчу кӀошташкара ярташка кхечира тхо, башхалла хаалой те бохург довза лааме а дуьллуш. 12 кӀоштана чу йогӀуш йолу Яршмарта кхечира тхо. Ӏаьнан Ӏаламо шен исс баьхьалла яьржина кху юьртан, башха дукха адамца юьзна яцахь а. ТӀамо къахкорах охьа дӀатарбелла дукхахберш. Наггахь верг юха денвала гӀерташ волу. Ши-кхоъ бен урам боцчу Яршмартахь цхьа ишкола, маьждиг, юьртан куьйгалла чутаръялла Ӏойла бен, башха бӀаьргана важар лаххала дийца хӀума дац, амма дерриге а хьулдина толам боккхуш дерг лаьмнаш ду. Го баьккхина кхузарчу бахархошна гӀаролхой хилла лаьтташ. Вай тахана Исиева Резида йолччохь ду. Ӏуьйранна дуьйна хьеший богӀу-богӀуш, ког лаьттах ца кхеташ, чохь арахь даарий дукхалла гайта гӀерташ йолу дика зуда. Жимчохь иштта а дацара хан мел ели а шен гонахе шича дахаран кепе ерзо лаьа шен элира Резидас. Букъ кхача а, де гӀуллакхаш а, нохчийн наноша денна деш хиллачу кеппара. Кху чу цига тхан дийнан хӀу коьрталла ду яра. Безам муха ца хета? Хан дӀа ма яьлла аса. Дера хетий. И безам хеташ, Ӏе ца луш, цхьа цӀинцӀаг жима до бинера ас, и до кху багана дӀабаьккхи ас хӀинца бакъ а белла. Шира ю, хӀара тхан дайша хилла, и то ю дукха хьалха дера. ХӀара шу цхьацца ма елла-кх суна. И тонша, и хӀуманаша, и до тӀаргӀа къаж беш шига. ХӀара кхин даӀинчу кертара юхана хьаяьккхина, цӀе собрать ца елли. И фонарик чӀинхар еана ю, и тогар, тхан хилла тогар бу. И ланнаша, короче, тоша кхетта цаца. Дукха хилла хӀума. ХӀара элира яхь сибре хьайн? ХӀара казтайн дӀа а яхьана, цигара цӀа еана ю тхан нанас. Ай, хӀуманаш хаза ду-кх всё равно, ша дерг а. Ӏаж дар чай ду, кулёкаш деккхина, ас просто хьожа дӀа ца яхийта аьлла. ЧӀод ду, оттан ду, хӀара цхьа дрель олуш санна, иштта бура хьовзуш яц, куьйгаш. Марс бу. Шен кертара хьаьжкӀа ю. Ас тӀермаг шу деза, хьожа дӀа ца яхийта. Чугунчу бац, оцун чу ас тӀе а хӀоттийча, шура а туху, иштта кечдо-кх оха ас. Юьртарчу дахаро цхьа шатайпа аьхнал ло, жима бен дацахь а, самукъадолу шен куьйга хьегначух. 83 шо долу Кавнукаев Сайпуди а воллу шен де дезарех хӀуттуш. Могушалло пурба мел ло бен, дац боху цо гӀора а, ницкъ а. Даима цхьацца деш вожавелла хиларо дегӀ меттахь хьадуьйту. Лелар а сецча цамгаран йорта каде хуьлу. Кхин хӀумма а ца оьшу шена боху Сайпудис. Гонахьа вистхила а, чуда а адам ца хиларо Ӏойла сингаттаме до. Ша уггаре а воккханиг волуш долчу юьртара хьал лазаме хета цунна. ТӀом болуш, лерг эккхийтина долуш хазар онда ду цуьнан. И аьлла, тхаьш де хаттар аз ойуш дан дийзи тхан, улле гошдан Резида а хӀоттийна. Юьртара дахар дукха дезий хьуна, Ӏеха кхузахь самукъадолехь баха? Дера, Дала дукха самукъа. ТӀом бале бертахь дарий кхузара адам, муха Ӏаш бара? Дела лазар бара, хаза нехан са бертахь. Дийнахь, буса а вовшах чу а йохуш, самукъайоьлуш Ӏаш. ТӀом бале хьалха диъна, пхиъна терахь дара даш. Терахь вац, стаг а вац, терахь дара меттиг а яц. Юьртара баккхий дика нах барий, юьртахь Ӏийна баккхий нах барий? Делахь бара, цӀе яха? Баккхий нах бара хаза, Адам, Рамзан, Ахьяд, Сайда, Къайхьар, Къахьарма, Исраил, ИбрахӀим, Исраил, Рамзан, Ӏалавди, Бавди, Эди, Айда, шорта баккхий нах бара. Дала декъал бойла. Амин. Берриш дӀабевлла бан а бац иза. Ткъа мацах берийн гӀовгӀанех а, адамех а юьзна лаьттина ерш марда юха денваларе сатуьйсуш санна, Резида шен кертахь жима рагӀу бохь эсале кепйина. Шича дахаран, юха меттахӀотторан васхал еш. Ши шо бен дац хӀара болх цо дӀаболийна. ХӀетте а вайн юкъараллехь наггахь бен карош йолу шира хӀуманаш вовшахкхетна кхуьнан. Юьхьанца гергарниш баш Резидан шовкъана реза ца хиллехь а, тахана цу рагӀу бохь бен чай мала ца лаьа, боху цо. ХӀун бахьана ду цӀеххьаш и тайпа шелахь лаам карор аьлла ас шега хаттар дича, дайнаш дендан лаар ду, элира сан турпалхочо. Посылка охьадахийта оха лакхо, валлахӀи-биллахӀи, гӀур яц бах ас, кхузара кху кертара дӀа а яьлла. Ша яла а елла ца хьа кхидӀа, Дала мукъалахь. Я, Ӏуьйранна, хӀинца зимой сингаттаме ду кхузахь, бакъдерг аьлча. Аьхкенахь Ӏуьйранна хьо ламаз дина араваьлча тӀехь. Я, хала цӀара вала лела кертахь, самукъадолу, хьан мел луш йолу хӀума мичахь ца толий дӀайолу суна, цхьа а хӀума лаза а ца луш санна, мел самукъане хуьлу ала. Цхьа асар ала хьалдала а ца дуьсу, кертахь асар а ца хуьлу, керта цӀена а хуьлу, дӀайийна хӀума а йолу хьал, дӀайийна хӀума хила а хуьлу. Самукъане хуьлу кхуьу, дӀайийна латта хьалйолуш я кхуьу, диттехь я кхуьу. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика ю. Иштта, Далла дина ю бахам хӀара букъ сан. И мел хан ю ахь хӀара хӀумаш, шира хӀумаш вовшахъетта? Ши шо хир дац. Ши шо хир ду, наверное. ХӀун дагадеана йолаелира хьо? Жималла, хьалавена мел долу хӀуманаш, баккхийчеран хӀуманаш, дега а самукъадолу-кх. Суна тӀе ас цхьа Ӏайга цхьа мара хьалаве дӀакхуссур бацара, ас накъост дӀа муха кхуьссу ца хаьа суна, самукъадолу царах. ХӀинца кхин хьаяа езаш, чемоданаш, кхин пхьегӀаш, разный хӀуманаш ю цу хьаяа езаш. Дайша йолчуьнга дайша лелийна, цара лелийна хьаяа езаш хӀуманаш. ХӀинца хӀара хӀуманаш ахь вовшахъетта аьлча, йижарша хӀун олу? Первый раз бацара, цул тӀаьхьа дӀасамериться дина Ӏаташ бу. Юьртахь адаман вахаран хьал тодан къахьега деза. Охьа аьчче бевллачу нахана халахета газ, свет, хи доцу меттиг. Карарчу хенахь вайн коьрта администрацин Ӏалашонехь дерг ламанан ярташ адамийн хьал юзар ду. Тишделла цӀа цӀиндар а, дӀатесина бошмашна дола дайтар а, некъ боцчохь некъ баккхар а, шина тӀамах къехкина охьадаьлла адам хьалдига а. Ма-хетта жигара яцахь а, воккха-воккханиг хьалагӀуртий цхьа хилам го. Хьо юьртахь Ӏе воьлча бен уьйр ца лацало, элира Резидас. Юьхьанца ша а яра Челакх, кхузахь Ӏа ца туьгуш, хӀинца деши лам белча а дӀаяхалур яцара ша, элира. Иза хьан деш долу бепиг ас айса бепиг до, ас айса шайга дрожжи тӀехь ца до, вуьшта миска пода тӀехь до. ТӀаккха иза самукъадолу массо а хӀуманех а. Цхьа а хӀума, ша жижиг, котам, иштта хӀума йоцург даьтта ас айса доккху. Цхьа а хӀума эца ца еза-кх сан. Ахьар хьан хьай ду? Ахьар сай ду. Дам оьцу бепиг дан. Цунна дрожжи ас ца оьцу, цунна аьлча ас дрожжи лела а ца йо, ас миска пода лелабо брожение. Лулахь адам ца хилар сингаттаме дуй хьуна? Де дац. Йоьлла хир ю хьуна? ДӀайоьлла, сан керта ду-кх сан ша до самукъа. ДӀайуьйш йолчу хӀуманца а, хьалйолуш йолчу хӀуманца а, хьалъяьлла, дӀайийна хьалъяьлла хӀуманах мел самукъадолу. ТӀаккха цхьана буьртигах, хьаьжкӀа буьртигах, хӀоккхул гӀад хьаладолчу тӀе ши-кхо хьаьжкӀа йолу. ТӀаккха стенна меха ду иза? Цхьа хӀу буьртиг цӀедзиг бен бац, и хохе хӀу буьртиг. Оцунах хьаладолу, йоккха хох болун, цӀоьмалг йолун, баа хох хуьлун, самсекх хуьлун, тӀаккха самукъа дац и? Самукъадолу ца хаьа суна нахана хӀун хуьлу. Цхьа юьртахь хьалаяла лууш, хӀотта а ца хӀуттуш Ӏаш йолу жима зудчийн хӀун эр дара? Делахь хетта сан юьртахь хьалайола эр дара-кх. Ма самукъа дика ду кхузахь, да. Ма хаза ду кхузахь. Аьхкана иштта араваьлла, лаьмнашка хьалахьаьжча, хуьлуш долуш долу самукъа тоьар ду кхин ма ца хилча. Чуьра коралла хьалахьаьжча даже. ДӀахьаьжча, хьаьжча, шадерг а вайн гуш ду кхара. Ала мел хаза ду кхузара, да мел самукъане ду кхузахь. Юьртахь шорта зезагаш ду, кемсаш ю, беш ю. Ша долу хӀума а ду-кх. Цхьа а хӀума оьшуш дац-кх. Ламанан боьранах Ӏуьллучу ерш-мардан Ӏодика а еш, тхайн дӀасакъастаран лазам кху лаьмнашна а буьтуш, сиха йорта хьалйира оха Нажи-Юьртан кӀоштан чу йогӀуш йолу ЦӀоьнтара. Иза а ю гуттаренна Ӏаш цхьа иттех бен доьзал боцу ламанан пхьа. Вайн къоман гӀиллакхийн хазнех цхьаъ ю хьешийн гӀуллакх лаккхарчу тӀегӀан тӀехь кхабар. И аьлла, тхан юьрта чу юьхьдевлча хоьттуш ца лелийта аьлла, дуьхьал баьхкина го кегийрхойн векалш. Кхузахь волуш верг дохнашца а, жашца а, говрашца а хене волуш ву. Меттиг ша генахь Ӏиларе терре вахарна а, варна а аьтто бихкина ю. ХӀинцачул а пхи-ялх шо хьалха со кхуза еача, цхьа-шиъ бен цӀа а доцуш яра хӀара меттиг. ХӀинца жим-жима юрт юзуш ю, керлачу хӀусамех, адамех. Дагна тов и тайпа хийцамаш байча. Тхо дахна хьалакхаьччи, Дадашев Шамхан а карий тхуна шен кертахь цхьацца дан гӀерташ воллуш. Минот мукъаеачи а, хьалахьоду иза, ша вина юрт хьоме хеташ. ХӀусамаш юха денъяларе мур беха белахь а, и тешна ву бераллехь ша левзина меттигаш хьалха санна адамех юзург хилар. ХӀокхахь хӀинца иттех Ӏаш нах бу шайн хозяйство йолуш. ТӀаккха цӀенош хӀинца хӀоьттича цхьа ах бӀе дӀахӀоьттина цӀено ду, наха ялх-ворхӀ шарна чохь вовшахтоьхна ду уьш. Кхин хьалха юьртахь некъ, ерг цхьа а хӀума а дацара, хӀинца некъ, берг, тӀаккха наха цӀено деш бу массо а шарахь, хӀинца хӀокху шарахь ялх-ворхӀ, бархӀ цӀа хьалдина наха. ТӀаккха массо а шарахь иштта цӀенош деш нах бу. ТӀаккха мелла массо а хьала ван лууш, самукъадолуш хьалагӀерташ ву массо а стаг. ТӀаккха хӀокху лоделлачий аьхкенна тӀехь хӀокхахь, аренна тӀехь санна, гӀали юкъахь санна, урамашкахь еш адам долуш хуьлу. ХӀинца погода хӀума иштта лоделлачий салазаш йохьуш, ша дерг бераш хуьлу, ойла юкъе араваьлча, шорта адам хуьлу. Кхин уггар халаниг хӀинца туька ерг, тӀаккха цхьа атаман хьо хала ду, кхин цхьа цӀа деш верг, массо а ма лахара аренна тӀера хьалада дезаш ду, хьан цхьа хьастам бен ца эшахь, хьо ду аренна тӀе вахана хьалабан беза. Оцу ма жима хала ю, хала делахь нах къарлуш бац, Делан къинхетамца массо а стаг тасавелла волуш ву хаза, вайн юьртахь хӀинца, чӀогӀа хаза. ХӀинца цхьа кхо-диъ шо хьалха хӀокху белхата хьайн гергара нах болуш хьо дегӀаца ваьлча юьртахь, тховса цхьаъ хьалавеана меттиг кхоъ чиркх бу, тховса шиъ кхоъ чиркх бу бохуш иштта хилар хӀинца. Хьо араваьлча, хьо йоккха цхьана шахьар чу бӀаьрг тоьхча санна, къегина шорта чиркх ду, латийна нах бу Ӏаш. ТӀаккха Ӏаш воцург хьалавеана адам доцуш ханна, наггахь хила ца хуьлу. ТӀаккха хӀокхахь массо а пӀераскан де мукъадерг ву, тӀаккха суббота, воскресенье шайн Ӏедал балахь болчу уьш мукъадо, тӀаккха эцу пӀераскан дийнахь дина дӀадоладелла, шина-кхаа дийнахь юьртахь ша гӀали урамехь санна дӀадоладелла адам хуьлу, арадовлий, буьйлалла нах хуьлу. Мелла самукъане ду нехан дог-ойла хьалагӀерташ ю. Мел самукъадолу хьан кхуза веача? Ца хӀокхе ца веача. Ца догӀу самукъа. ХӀокхе со кӀирнахь ца вовшах цхьа кӀира дӀадалахь, тӀаккха могуш воцуш ву со. Массо а кӀирнахь шозза-кхузза, хьо мел лахаре хьалавогӀу, дийнахь а вогӀу, тӀаккха аьхкенна тӀехь хьама. И чуьра ша берриге хьалабала бу хӀокхахь, кӀирнахь а, шина кӀирнахь а, иштта до школехь дӀаса мукъаболнаш хан хилчи. Цара мела школе, шайн школе буьйла хан хилла ца хӀокхахь, хан йоккху. ТӀаккха самукъа, массеран самукъа долу хӀокхахь, дуьнен тӀе ваьлла ву, цундела долу хьан самукъа дара соьга, соьга аьлча, ну, делахь, аренна тӀехь лаха юьртахь дуьнен тӀе ваьлла хилчи, хӀокхахь чӀогӀа самукъа долу, хьалавала массарна. БӀаьрго ма-лоццу йолу хазалла, Ӏаьнан Ӏалам, хиш, бераллехь левзина меттигаш, и ду юьртан сипат. Цара воьху хадда шайна тӀе. Ванаева Асетан дахар хӀинцачул 50 шо зама хьалха хӀоттаелла ЦӀоьнтарах. 1972-чу шарахь шен цӀийндеца Казахстане дуьххьара Нохчийчу еана иза, йогӀушехь ЦӀоьнтар-Юрт. Цу дийнахь дуьйна кху юьрте баханчу безамо дӀа ца хоьцу иза, дагалецаме машанаш буржал а тоьхна. ТӀом дӀабаьлча, берриге а доьзал охьа дӀатарбелла ешшехь, кхузахь са лаьцна элий. Кхин хӀумма а дацахь, лулахойн дуьхьа ваххал беркате меттиг ю ЦӀоьнтар. Дуьххьара хьо хьаеача, хьо кху цу еача хӀара юьрт ша муха яра? Хаза дара. Дукха нах бара Ӏаш хӀокху. Хаза дара. Хаза принять йина со. Нохчий мо ца гӀара суна, Ӏамийна со, иштта даздина хилла-кх суна. Дела къинхетамца. ТӀаккха хӀокхуьнан тӀамо духар охьа мичахь тардели шу? Иштта 90 году так текар, так дӀадаьхьна тхо центр. Латтакхат. Грозненский район. Иштта так. Так хӀокху опять и тӀом баьлла шозза. Нах ца гӀизна, кийра даккха, и де даккха. Да, ю, бераш и ха йо. Хазахетий хьуна? Хазахета хӀокху. Къаьсттина хӀун хаза ду кхуза? Делахь, хӀара хава ду хаза. ЦӀена хава ю, тишина ю. Лулахошца муха ю шу юкъа? Йо, хаза соседи ду. ХӀара Шамхан тӀора ду. Дика кӀант ву. Махран ву, гулкан харш. Бастаьрш ваша хаза хуьлу. Дукха нах а боху шен гулка деш. А кхузахь къаьсттина хӀун лелош самукъадолу хьан? Даьхни бежнаш дан дуй хьан? Бежнаш дацара, вогӀуш ду-кх. ГовшӀ ду-кх еза? ГовшӀ ду-кх еза. Иштта хан догӀуш яра хӀокху халгӀа. Хас хӀума беш, хӀума юй хьан кхуза? ХӀокху метта яма яц баш, хӀума я. ДӀайийча хуьлу кхузахь хӀума? Дера хас хуьлу кху. ХалгӀам дара. Дика хӀу кхуьу хӀокхахь? Картоп кхуьу я хох? И смородина дика лар кху. Цо заме дика лар. Картол дика лар. ХӀинца кхузахь доцуш, кхечу меттехь Ӏелур ярий хьо? Эла яц. Цундела кхо йогӀу со. Эзар дахаран кеп евзина вай къоман, къинхьегамций бен иштта ца карийна. Лекха ламанца хӀета а везаш хуьлу латта а, дохнашца а вожавелла хилла. Цаьрга болу ларам баккхийчийн чӀогӀа хиларна. Уггаре а халчу хенахь вай къам мацаллех а, дацарех а хьалхадаьккхинчу Дала доьза доуьйтур дац вай, боху Алиев Махрана. Охьавалар доцу юьрта верасалла лело и цхьаъ висна хенаш баш генара а яц. ХӀинца жим-жима лулахой хӀуъа луш го ЦӀентро. Со иза даьхни лелош ву. Сан болх и даьхни лелорца иштта бу хӀокху кхузахь болу сан болх. ТӀаккха хӀинца вайна дӀагайта хьалхахь дац, шайн делкъан хи хӀума молуш дӀадахана, тӀаккха эца арахь ас шуна ма гайтара уьш, шайн буьйсанна чу дохкуьйту, эцу чохь церан Ӏаш меттиг ю тӀаккха. Алхьамдулиллахь, тоьар ду иштта цхьа, Дала хьан ма-даллара, Дала хьан делларг тоуьйтуш иштта. Маран, иза хӀокхахь вон баьккхина лаьмнаш юкъахь Ӏаш ву хьо. Къаьстина хьуна цхьа хаза ю аьлла, хьан бӀаьргашна, дагна езар меттиг мичахь ю хьуна, цхьа чӀожехьа, аренахь цхьа ша меттиг хуьлу, цхьа башха Дала, цхьа хаза кхоьллина Ӏалам царна. Иштта суна хӀинца дахьаш иштта хьалхе бӀаьрг ма туххара гуш, хьаьжжина гуш дерш дукхах дерг, ша берг го баьккхинара хьалха гуш берг лам бу, иштта дӀа бӀаьрг тухуш хьош верг и меттиг ю. Хьаьжжина ма-гго хӀокху да ду дӀа хьан гуш. Юьртахь вахар хӀун ло аьлла хета хьуна хьайна? Делла юьрт, Ӏар юрт, юрт ю тӀаккха, юрт адам доцург юрт ца хуьлу тӀаккха, адам хиларе терра, хьалха иштта цхьа ша кепаро адамийн вовшех дукха дезар чӀогӀа дара хьалха, вовшийн иштта чу каре алсам яра, тӀаккха лула-кулахой къаьстина иштта муххе гергарлонаш, вовшийн чу каренаш дика яра, меттигаш теккха хӀокхера адам ма охьаделира цул тӀаьхьа. Эцу охьадаьллачул тӀаьхьа адам диса дуккха бухахь а дисира кхузахь. Цул тӀаьхьа вайна тӀемаш бевлира, дуьххьара тӀом баьлчий, иштта гӀаьххьа адам охьаделира хӀокхера. ТӀаккха шолгӀа тӀом баьллачу хенахь кхин алсам дисиний те аьлла, диса а ца дуьсуш, адам охьаделира дуккха нехан цӀенош дагош, догӀош, хӀаллакдира. ХӀинца юха иштта тӀом хӀума дӀа а яьлла, хӀума хилча нах шайн цӀено деш бу, цӀенош дуккха дикка, хӀора шарахь санна дуккха нах цӀенош деш ду, тӀаккха адам хьал оьхуш, хьал лелаш, тӀаккха къаьстина бӀаьстенан хенахь алсам хуьлу хӀокху адам дар, тӀаккха бераш хуьлу дуккха. Кхин иштта дуккха адам хуьлу иштта, къаьстина и йовха хан самукъане хета, иштта Ӏаьнан хенахь до хӀокху адам дама иштта кӀеззиг хуьлу аьлча, ма шайн юрт дезаш адам хьалагӀерташ, цӀено хӀума еш, и шайн ницкъ ма-кхоччуг деш ду хӀокху. Жималлехь левзийна хаза урамаш, къонахий хӀиттийна юьртан пхьоьханаш, кӀентий дой хьийзийна байсийна майданаш, ца тиги йиттела валарх мел гена. Бода дӀаэккхабеш дашо малх хьаьжча, ламанан бохь кхочуш зӀенаш схьакхетча, вовшашка кхаъ боккхуш шовданаш декаш, ма хазло даймохк дог мерза хьоьстуш. Хьан юкъачу хотешкахь кхокхарчий дека, шовданийн кортошкахь мехкарий соьца, сийлачу ярташкахь берийн аз декаш, товш ю хьо тахана бӀаьрг сирла боккхуш. Хьан лаьмнаш хӀиттийна Ӏалам ду говза, хьан хьаннаш кхиийна ду и комаьрша, къинхетам безачийн ирс алсам даьлла, ца карий цхьанхьа а меттиг хьол мерза.